This one's called Naxalites. Brothers and sisters of the soul, unite with your one in the visible and sure. They may try to break us, but they may not underestimate us. They know our memories are longer. I said the masses will be villages. That's how they picture it, at least that's what they try to pretend. But check out our history so rich, a revolution will have prophecy that we will rise again. That we will rise again. Again and again, to the land is ours. Again and again, until we have taken the power. Again and again, until the land is ours. Again and again, until we have taken the power. Na tym odcinku występowało kilkanaście gatunków roślin chronionych, z czego część z dyrektywy habitatowej Unii Europejskiej, czyli cennych w skali europejskiej, zostały niestety podczas budowy siłą rzeczy zniszczone. Skoro Bank Europejski finansuje część autostrad w Polsce, to wydaje mi się, że powinien brać pod uwagę takie czynniki, które brałby pod uwagę, gdyby finansował coś Unii Europejskiej. Nie chcą opuszczać swoich domów, które kosztem wielu wyrzeczeń nieraz budowali przez lata. Cała rodzina przecież w tym brała udział. Są przywiązani do tej ziemi, to jest często ojcowizna jakaś. Także nie zawsze to się da na pieniądze wszystko przeliczyć, nie? Te odszkodowania. Mojego domu już nie ma. Ja jestem w linii rozgraniczającej. Na starość musiałam sobie mieszkanie kupić, żeby gdzieś mieć mieszkać. Jeszcze wywłaszczać, 15 pism na wywłaszczenie i już się mamy spieszyć i w ogóle. I była zima, że było pół metra śniegu, to my się musieli wyprowadzić. Mówię to z całą odpowiedzialnością. Nie było konsultacji ze społeczeństwem, póki nie zaczęliśmy zbierać podpisów, zbierać się sami, dyskutować. Ja dzisiaj się zastanawiam, czy po prostu chcieli słyszeć tylko naszą opinię i powiedzieli, no co by powiedzieli, a teraz my wiemy, co powiedzieli, ale my i tak musimy to wybudować. Nikt nie rozumiał, dlaczego się buduje przez aglomerację, jak można budować po takim terenie, który jest trzykrotnie droższy. My nie jesteśmy przeciwko autostradzie, ani przeciwko autostradom, tylko autostrady muszą przebiegać tam, gdzie są najbardziej bezpieczne. Sisters of the soul, unite with your one in the visible and sure. They may try to break us, but they may not underestimate us. They know our memories are longer. I said the masses live in villages. That's how they picture it, at least that's what they try to pretend. But check out our history so rich, a revolution with your prophecy that we
some reforms to be done before the EIB gets more money. We have demands in 4 areas. One is transparency and access to information, environmental and social standards, development mandate, and the supervision. Well, we discussed the reduction of lending to big companies. The EIB is a little bit like the World Bank 20 years ago, so they oppose a lot to our critiques. The Council of Governors of the EIB decided this morning to increase of the bank's capital from 100 to 150 billion euros. I think it's one of the very first times when the EIB is exposed to this kind of action, and they need more publicity, let's say. More people have to know what the bank is doing and what are the problems, and I think this will bring a change.